Apni khan pura ke moi la channel Sumi Naga te welcome kuri ase. Aro apni khan kunba moi la channel te nutun ase koile toh, morom para moi la channel toh subscribe kuri dibi. Monday, 17 May 2021 te Eastern Nagaland People's Organization, ENPO laga President C Sashi Naga muri jai toh Konyak Union officials, Konyak Student Union aro Konyak laga official representative khan mili kena C Sashi Naga laga memory karne ekta prayer program toh held kurishe aji Tuesday, 18 May 21 te. Minister for Transport and Civil Aviation Resources, Government of Nagaland, P Paiwang Konyak, Monday, 17 May 21, Primary Health Center Tizit te para second dose of Covishield vaccine tu mari dishe. Primary Health Center Tizit aro ADC Tizit khan ke tai para 50,000 each donate kurishe, aro Konyak Union Tizit Unit aro Tizit Area Student Union khan ke 1 lakh rupees each dishe. Assam laga government khan para tai khan laga nutun standard operating procedure toh issue kuri dishe. Tate interstate movement khan toh bon kuri dibo koina janai dishe. Government khan para koa ase itu interstate service aro transportation itu khan pura 15 days karne bon kuribo koishe, starting from 21st May 2021 5 AM para. Andhra Pradesh laga Chief Minister Jagan Mohan para Monday, 17 May 2021 te announce kuri dishe, bacha kun khan tai laga ama baba COVID bimar para murishe, itu khan ke 10 lakhs dibo koina janai dishe. Aro koa ase itu bacha khan 25 years nohoi tak tai khan ke financial support dibo koina janai dishe. Jacob Zhimomi, Minister of Public Health Engineering, PHED, aro R King, Advisor for Animal and Husbandry and Veterinary Services and Women Resource Development, taijon Monday, 17 May 21 te COVID-19 positive hoishe. Advisor Zale Rio aro APC Y Kikheto Sema IAS, taijon Monday, 17 May 21 te Medziphema laga Community Health Center toh visit kurishe. Aro taijon para milina awareness aro encourage kuri thakishe general public khan ke government khan para free vaccine provide kure toh maribi koina janai thakishe. Padma Shri awardee aro former President of Indian Medical Association, Dr. KK Agrawal, Monday, 17 May 21, rati 11:30 PM, All Indian Institute of Medical Sciences, Delhi te para COVID bimar para muri jaishe. Dr. KK Agrawal toh 62 years old thakishe. Gujarat te last week Gujarat based gang khan para fake remdesivir injection Madhya Pradesh, Indore aro Jabalpur state khan ke supply kure toh tate 90% nishina COVID patients toh survive hoishe koishe. Doctors khan para koa ase itu fake remdesivir injection COVID patients khan ke mare toh 10ta patient toh murishe koishe aro 100 upor patients toh recovered hoishe koishe. Madhya Pradesh laga Chief Minister Shivraj Singh para police khan ke koishe itu gang members khan ke dhurina thake khan ke under murder case te complaint toh file kuri dibi koina janai dishe. District Task Force Kohima khan para Monday, 17 May 2021 te koishe, itia tak Kohima te 553 random sample collect kurina ahe toh tate 301 toh COVID positive ase koina janai thakishe. Itu 553 colony wise sample collect kure toh shopkeepers, labours, home delivery personals khan laga sample toh luishe koishe. Assam te toh day by day COVID cases toh increase hoi jai ase. Assam state te 24 hours laga bitor te para 6,394 COVID positive paishe aro 92 manu toh COVID para murishe.